Braćo i sestre, kako Šešelj počinje govore. Da li se čujemo? Jel me čujete? Da, ne, neko. Dragi narode, kiša nije pala, ali je itekako osvježilo. Ima li radosti? Vidimo tamo policiju, ali znate kako, dragi narode, mislim da je ovo, možda griješim u procjeni, ali mislim da je ovo jedina noć do sad u Crnoj Gori u kojoj policija neće moći da dira narod. Ima li veselja? Srećna nam pobjeda, konačno sloboda posle 30 godina. Kako se zovete? Marina Jočić, poslanica Demokratskog fronta. Narodna poslanica Demokratskog fronta, Marina Jočić, imate li šta da kažete, kako se osjećate posle toliko duge borbe? 30 godina špartamo ovim ulicama da skinemo DPS, ovo je neverovatan osjećaj. Rodila sam se ponovo. Hvala gospodu i svetom. Mogu ja da se upišem u ovaj istorijski trenutak? Biće mi zadovoljstvo sa svakim slobodnim čovjekom. Eto, može jedan poljubac u obraz. Idemo za slobodu! Dole NKT! Dole NKT! Joli! Narode, čujemo li se? Večeras je danas je stranica Tvoj dečko napisala jednu predivnu stvar. Rekla je: Bebo, jesi li ti Milo Đukanović, jer tako želim da te skinem večeras. Jesi li to live? Skidaj masku, bre! Evo me prekram ženo, nek ti je sretna pobjeda! Alo, Slavimo! Evo me prekram! Slavimo, braćo Srbi! Slavimo pobjedu! Dođi vamo, idemo kod...
Gutin. Dođi vamo. Vrate, poslanici, dođi. Gdje ste slavljenici? Znate šta? Večera slavimo svi, a ne samo vi. Vidjeli smo proslavu. Iz koje ste televizije? Zbog medija. Novi TV. Novi. Žorž, gospođo. Molim? Žorž, gospođo. Radujete li se, gospodine? Radujem, kako? Radujemo se. U svojeg srca. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Da nije bilo crkve, ne bi bilo ni ovoga. Da nije bilo Žorža, ne bi bilo ovoga. Čekaj. Kaže pop, da nije bilo Žorža, ne bi bilo ovoga. Dobro, da nije bilo Žorža, malo. Onako, malo. Oče, sve najbolje. Samo bio i Palakić. I ne damo svetinje. Od Krivog mosta su nas zajebavali prvi. Milicija nas je cimala. Milicija vas je cimala. Mogu još samo noćas. Koliko vi dugo čekate na ovo? Pa, više, 30 godina. 30 godina. Evo, braću. Slobodna Crne Gore! Bravo, Žorže! Alo! Ima li bijelog kubata, brate? Neće crkva
crkva niđe. Neće, neće. Slavi Zajlu! Samo da vam kažem jednu stvar. Neće crkva niđe. Vlado Georgijev nije htio
Nekoliko vredila, sad idemo da se pridruži sa narodom. Ne damo Svetinje, ne damo Svetinje, ne damo Svetinje. Čisto da znate, saobraćaj je u blokadi, što bi rekao Šundavilo, jer smo tako u mogućnosti. Ne damo Svetinje. Parkiraj to na sred ceste! Nešto bila, on ima najviše mandata, samostalno, da je 40 mandata on ima, sa svojih stranaka. Sačekajmo da se izbroji do kraja. Što to kaže? Može li neka pjesma, braćo? Veliki gospodin Žorž je među nama. Žorž je među nama. Veliki brat, veliki. Kako kaže, izađi mala, izađi mala, izađi mala čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Kako je milo da Ej, ljudi! Samo da kažem jednu stvar. Niko se noćas ne pita kako je Milu. Pa to! Mene brine Milo, ne ja. Hoću da nas kapsiš sad, pičko, ja bre. Dođe! Pa na nori. Če je Milo? Alo, niko se ne pita kako je Milu noćas. Če je Milo? Ne vidimo ga! Niko ne pita kako je Milo. Idemo bre, sloboda! Sloboda bre! Što je Milo da nas pokapsi?
Samo se ne vidi kako volio. Mark Srbine, pozdrav za Carevića Srbina. Ako niste čuli, ovo je prva noć da policija ne juri Srbe po ulicama. Nego mafijaše! Neće, crkva niže. Sigurno, to je laž, to je laž. Mi smo se sasno dobili. Isus Hristos se rodi, Božiće, Božiće, pucaju grahije. Česticu Marka sprema, a mene Lila vjera. Česticu Marka sprema,
ni korona, ćemo te korona, mi lopove. Gdje ćete? Evo hvatamo krug, brate moj, da se postavi probjeda. Zna se ko su braća. Šta mi uradio za 10.000? Rekao sam Srbi na Cetinju. Sad može i za 10 centi, vjeruj mi. Vjeruj mi, brate moj, toliko su nisko pali. Pobjeda! Eto, dragi narode, sada gasim live, šalim se, neću.
je! Gotov je! Gdje si Brat moj. To ste pići. Baš rakije. Neće crkva niče. su auta. Živjela sloboda! Dakle, brate, živjela! Živjela Crna Gora! Hey!
brate, Đorđo. Zašto slaviš? Slavim zato što prijatelja, kroz 2 godine ne pamtim da je i drugim vladacima vrlo su moji stati koji u zemlji, čak i ekonomski. Dakle, recimo ova pobjeda. Novi tebe. Kapsili su me nekoliko puta. Jučer su me zadržali 6 sati. Šta si rekao? Kapsili su me nekoliko puta. Svi vodili. Jučer su me zadržavali 6 sati. Ali nijesu uspjeli. Poručio sam ih da se pridržavam Ustava Crne Gore. I da se bojim samo Boga. Nikoga više. Nijesu me mogli uplašiti. Jer ja sam čistokrvni vjernik, pravoslavac, ukrsti se s 3 prsti i ne damo svetinje. Zato nam evo. Presna pobjeda! Presna pobjeda, braćo! Ujna zora! Sela vrna, Vado, mora, objekuje, Krasna Gora! Slavite li? Slavimo, slavimo! Slavite li? I Srbija! To je jedna familija! Slavili se!
Slavili se momci! Ajmo,
čerija.